Ça va? Let's go! Are you prepared for the match? Yes! ガツンとかましてこい。 俺たちの分までな。応援してます。ナイツたちならきっと勝てるよ。思いっきりやるがよい。あとは何も言うまい。 この時をずっと待ってたんだよ。ナイツさん。試合開始。 Okay, let's go. Red Ring, Brilliant Flame. Das tut die Kom weh. Aber das tut gut weh. Lotus. Tetsuruso, Kishin. Yamazo, Ichi Nike. Tetsuruso, Kishin. Oh, wir haben sie beide down. やっぱ強えな。こうじゃなきゃ。お前らその程度の力で本当にドラゴンを倒したのか。倒したんじゃない、殺したのさ。この手で自分の親じゃなかったのか。あんたには関係ねえこと。 今からその竜殺しの力を見せてやるよ。ホワイトドライブ、シャドウドライブ、行くぜ。いやいや、ホワイトドライブ、シャドウドライブ。 Was soll das denn? Aua! Aua, was zum? Längst nicht mehr beide. Die sehen Sternchen. Dann Fire Dragon Wing Attack. Ja, was? Nein! Oh, was machst du da? なかなかやるじゃねえか。
けど、まだまだだ。あまり調子に乗んなよ、小僧ども。交流拳、白龍の鉄拳、白龍の矛、我流のグワー。超えれる壁じゃねえことは分かってた。スティング君、分かってるよレクター、約束だもんな。発動できるのか。ドラゴンフォース、この感じ。まだまだこれからだぜ。時代は移りゆく、旧世代の時代は終わったんだ。片付けてやる。終わりにする。Wie stehen die jetzt? Alter, hört doch auf damit! Jetzt kann ich wirklich nur noch einen angreifen. Okay, Kayano. Tekken auf Rope. Kayano Tekken! Ima wa Taeru no da. Ikuzu! Ikuzu! Kayano Tekken!決戦走起身。マスソン、セグ、お、精鋭優先が。おう。Is that all you got? Like hell it is! You haven't seen anything yet! Oh. Welchen Modus nehme ich denn jetzt? Dann nehme ich das!Lightning. Kriege ich sie beide damit? Nee. Damit auch nicht. Aber es muss wehtun. Alter.バイスロギアを殺したんだ。そうか、だったら俺はこの力で笑われた仲間のために戦う。鉄拳、うるす、白龍の鉄拳、
けてやる。終わりにする。まずいわ、一気にいかないと。おお、das wird jetzt, das wird jetzt. Das habe ich noch nie ausprobiert. Alter, hat das gezogen. Komm, weg mit dir, Rogue! Crimson Lotus Phoenix Blade, ja nice! また戦おうな。強すぎるよ、夏さん。カンパニア、俺はどれだけ思い上がってみたんだろう。勝者、フェアリー・メイル。ソーリュー、破れたり。まで吹っ飛ばしやがって。サラマンダ絶対ぶっ殺す。つうか、ここどこなんだ？ん？ Das macht jetzt auch keinen Sinn. なんだこりゃ？ Mit dem, was wir gerade erlebt haben. ドラゴンの墓場？ Denn さて次は。 Ich gebe da mal ein bisschen Erklärung ab.Im Anime und im Manga war es so, Natsu hat während des Kampfes Gajil, glaube ich, in eine Lore verfrachtet und weggeschleudert und sich alleine um die beiden Dragon Slayer gekümmert. Und deswegen ist Gajil jetzt da, wo er ist, bei so einer Art Drachenfriedhof. Also so habe ich es in Erinnerung. Könnt mich natürlich auchirren, ne? Aber so habe ich es in Erinnerung. Sowieso fehlt hier ein bisschen was und ja, ich hoffe, es kommt auf jeden Fall noch mehrere Fairy Tale Spiele, weil so wie die Story hier erzählt wird, bin ich nicht ganz zufrieden. Weil es nicht so ist, wie ich es gewohnt bin. Weil da stimmt was nicht. Vor allem fehlt auch noch ein Minispiel, aber das kann man natürlich nicht einsetzen. Ja. So, who will win is anybody's guess. Look forward to tomorrow.
止まれ。俺も正体を明かす。お前も正体を明かせ。その話本当なの？そんなこと信じられるわけ。俺たちは大きな勘違いをしていたのと同時に、抗えない運命の中に閉じ込められていた。世界を変える扉、エクリプス、そして竜王祭。Tomorrow's lastDay, talk to everyone and get fired up! Bye-bye. Okay. Yoshi. Victory is on the cards. I feel like partying up a storm, but I guess I'll save that for after we've won. I've got a good grasp of the other guild's capabilities. Tomorrow should be fun. Oh. Tomorrow's the last day of the games. Looking forward to seeing what they have in store for us.So, episode complete! Und somit... Ja. Oi, Salamander! Chotto koi! Omae! Doko itte tan da yo? Shiai go kyuu ni inakunatte so! Sore wa omae ga! Sore wa ii! Misetai mono ga aru! Tsuite koi!ドラゴンの骨、ドラゴンの墓場、どうなってんだこりゃ。こんなに大勢のドラゴンが。ここで何かあったのかしら。ミルキーウェイ、魂となったドラゴンの声を聞く魔法。ここに眠るドラゴンの声が聞こえれば、ここで何があったかわかるかもしれません。そしていなくなった私たちのドラゴンのことも。そんな魔法がすげえぞ、ウェンディ。さまよえるドラゴンの魂よ、そなたの声を私が受け止めよう。ミルキーウェイ。我が名はジルコニス、翡翠の竜とも呼ばれていた。わしの魂を呼び起こすとはグランディーネの術じゃ。ここで何があったの？こんなにもたくさんドラゴンの亡骸があって。あれは400年以上昔のことだ。かつて竜族はこの世界の王である。自由に空を舞い、大地を駆け、海を渡り、繁栄していった。この世のもの全ては竜族のものであった。人間などは我々の食物に過ぎなかったのだよ。だがその竜族の支配に異論を唱える愚かなドラゴンがあった。人間と共
存できる世界を作りたいと抜かしおったのじゃ。それに賛同するドラゴン。ああ、コン。Ach ja, ist das dein Ernst, PlayStation? Na okay, dann ist jetzt hier abrupter Abbruch. それに賛同するドラゴンと反対するドラゴンとの間で戦争が始まった。わしは反対派として戦った。反対派ってことは、わしは人間は好きではない、食物としてなら好物であるがな。食い物と会話してんのかおめえ。ほら、そういうのムカつくな。それでその戦争はどうだったの？コホン、戦況は拮抗しておった。ドラゴンとドラゴンの戦いはいくつもの大地を裂くものだった。やがて共存派のドラゴンどもは愚かな戦略を打ち立てた。人間にドラゴンを滅する魔法を与え戦争に参加させたのだ。滅竜魔法？ドラゴンスレイヤーの原点ってこと？ドラゴンスレイヤーたちの力は絶大であった。人間との共存を選んだドラゴンたちの勝利は目前と迫っていた。しかしここで一つの誤算が生じる。力をつけすぎたドラゴンスレイヤーたちは人間との共存を望むドラゴンたちさえも殺していった。そしてその人間の中の一人にドラゴンの血を浴びすぎた男がおった。その名を口にするのも恐ろしい。男はあまたのドラゴンを滅ぼし、その血を浴び続けた。やがて男の皮膚は鱗に変わり、歯は牙に変わり、その姿はドラゴンそのものへと変化していった。人間がドラゴンになったの？それが滅竜魔法の先にあるものだ。ここに眠るドラゴンたちはその男により滅ぼされた。男は人間でありながら竜の王となった。竜の王が誕生した戦争、それが竜王祭。王の名はアクノロギア。ドラゴンであり、ドラゴンならざる暗黒の翼。あれが…もともとは人間だった？バカな。奴によりほとんどのドラゴンは滅んでいた。それが今から400年前の話だ。わしは貴様ら。おい、まだ聞いてねえことあんだろ。ダメです、この場から思念が完全に消えました。東洋の言葉で言う成仏というものでしょうか。なんだか偉い話になってきたな。ゲール大きすぎよ。滅竜魔法使いすぎると本物のドラゴンになっちまうのか。それは困る。どうしよう。それはありえんよ。誰？話は聞かせてもらった。やはり我々の研究と史実は一致していた。君たちはゼレフ署の悪魔を知っているかね。アクノロギアはそれに近い。一人のドラゴンスレイヤーをゼレフがアクノロギアにしたと推測される。ゼレフが？つまり
全ての元凶であるゼルフを討つことが悪のロギア攻略の第一歩となるのだ。ゼレフを倒す。私はフィオーレ王国軍クロッカス駐屯部隊ウォーカ聖騎士団団長アルカディオス。極秘に進めていたある作戦に精霊魔導士の力が必要だった。精霊魔導士。ちょっと待て、何の話かわからねえ。ややこしい話はパスだ。要件を言え。夏ドラグニル君だね。先ほどの戦い、素晴らしい魔刀であった。んなことはどうでもいいんだよ。こっちは精霊魔導士が必要とかどうとかってのに引っかかってんだ。言いたいことがあるならはっきり言いやがれ。ついてきたまえ。おいてめえ。ルーシー様、私からもお願いします。え、この作戦が成功すればゼレフ、そしてアクノロギアを倒せます。んだこりゃ。下等級メルクリアスですね。陛下のおられる城だ。まずはじめに、数日前ルーシー殿を狙い誤ってさらおうとしたことを謝罪しておきたい。あれ、あんたの仕業だったの？もちろん危害を加えるつもりはなかったが、いささか強引な策に走ってしまった。あの時は早急に精霊魔導士が必要だと思い込み、判断を誤った。申し訳ない。大魔党演武は魔導士たちの魔力を大量に摂取するためのカモフラージュだった。毎年魔導士たちから魔力を奪っていたのかよ。汚ねえな。何と言ってもらっても構わんよ。全てはある計画のためにやったこと。世界を変える扉、エクリプス。これの建造のため大量の魔力が必要だった。扉？なんだこりゃ。太陽と月が交差するとき、12の鍵を用いてその扉を開け。扉を開けば時の中400年の時を渡り、不死となる前のゼレフを撃つ。それこそがエクリプス計画。時を渡る。太陽と月が交差するとき、すなわち3日後の7月7日、君の力を貸してほしい、ルーシー殿。7月7日。私たちのドラゴンが消えた日。そこまでだ！王国兵？国防大臣殿、これは何の真似ですか？部外者ではない。知っているでしょう。この作戦において重要な役割を持つ者たちです。あなたは単にこの計画に反対なだけでしょ。今すぐこんなふざけた真似はやめていただきたい。ちょっと、私まで。てめえら、ルーシーを巻き込むんじゃ。よせ。ここで魔法を使ってはならん。うわ。
ルーシーが王国兵に捕まった。よくわからん計画の関係者にされちまったのか。なことはどうでもいいんだよ。俺は今すぐ助けに行くぞ。落ち着いてください、ナツさん。相手は王国なんだよ。王国相手ゆえにうかつなことはできんが、向こうもまた国民を存在に扱うこともできんじゃろう。だあ、ごちゃごちゃ言ってねえで助けに行くぞ。落ち着け。家族取られちゃ祭りどころじゃねえわい。みな同じ気持ちじゃ。いつもみてえに後先考えんで突っ込んでも、今回ばかりは相手が悪い。が、うん、黙ってられるほど腰抜けじゃねえぞ。フェアリーテイルは。Ja, war mir irgendwie klar, dass die Szene auch ein bisschen länger geht. エクリプス計画ってのを実行すべきかどうかって話でしょ。はっきり言ってどっちが正しいか私にはわからないよ。実行するべきですよ。私には姉がいたんです。ソラノという名前でした。私は何をやってもドジばっかりして、いつも両親に怒られてました。でも姉はそんな私をいつでもかばってくれた。優しくて綺麗で、私は姉が大好きだった。だけどある日、ゼルフを盲信する集団に両親は殺され、姉は連れて行かれてしまいました。私は命からがら逃げ出すことしかできませんでした。その後の姉の生死は不明です。エクリプスを使えばゼルフを倒せます。この世界にゼルフがいなければ、姉は連れて行かれなかったかもしれないか。でも世界が自分の思い通りにだけ変わるとは限らない。それが大臣の言ってた歴史を変える危険性、過去を変える。本当にそんなことできるのかしら。後で聞いた話だけど、ナツとガジルに負けたセイバートゥースの2人はマスターにだいぶ叱られたらしい。雪乃のように紋章を消せと言われたんだけど、スティングの相棒レクターがかばったんだ。でもマスターの怒りは収まらず、その矛先はレクターに。レクターを消されてスティングは激怒、ついにマスタージエンマに歯向かってしまった。でもマスターのやり方が気に食わなかったのはミネルヴァも同じで、密かにレクターをかくまっていた。けれどミネルヴァは優しいだけじゃなかった。優勝しなければレクターは返さない、スティングにそう告げたんだ。そう、エピソード5な。I have a plan for what to do about Lucy. Why don't you five brush up on your teamwork skills? Und jetzt sind wir endlich auch fünf. Oh, unser reines Frauenteam funktioniert nicht mehr. Aber jetzt können wir fünf.What you wanna do while we wait for the master to make a plan? Hey guys, can I have a minute? Got a sec? There's something I want you to talk to you about. Yay! Talk to everyone. Machen wir aber wirklich dann, wenn das DLC draußen ist, weil... Ja. Wenn Levi endlich da ist. Ich glaube, so lange dauert das auch nicht.So lange kann ich noch warten,
auch wenn es ein Monat ist, so lange kann ich nur warten. Es kommt noch, das wird dich, also das wird dir nicht gefallen, Kartoka, aber es kommt ja noch Final Fantasy 14 Update. Wir haben aber noch Paper Mario. Und eine ganze Menge anderer Spiele.